Waspat Channel. Siap. Ayang. Jangan lupa Jangan. like and subscribe. Naik ke sini aja. Dah. Banjir melanda teman-teman. Inilah dia penampakan banjir di sepanjang jalan Neglasari. Ya, karena intensitas hujan yang sangat deras dan cukup lama sehingga menggenangi jalan raya di Neglasari sepanjang jalur Mononur dari Lewiliang sampai Puraseda. Nah, terlihat genangan air ya di jalan. Air menutupi jalan. Wah. Hujan semakin besar. Jalan raya tergenang air. Sangat deras ya alirannya teman-teman. Lihat aja.
Aliran airnya sangat deras, makin deras di jalan raya ini ya, yang tergenang air. Oh, sepanjang jalan itu teman-teman ya, dari sana tuh. Tuh dari sana sini sampai sini itu tergenang air ya semuanya. Nah, sampai di sini alirannya airnya sangat derasnya ke bawah tuh. Ini ke bawah. Ya. Lihat cipratan airnya ketika motor melintas. Oh. Ya. Menunggu adalah sesuatu hal yang membosankan karena saya suka sambil vlog jalan raya ini sambil nunggu hujan ya. Masih sangat besar hujannya teman-teman ya, belum reda. Asik. Belum reda. Jalan masih digenangi air. Terus semakin besar hujannya teman-teman. Bukan semakin kecil ini, makin besar. Semakin besar, semakin besar.
jalannya makin penuh dengan air ya, makin deras. Ya, shooting. Waduh, ini mah nggak berhentinya, nggak tahu deh kapan ini. Aduh, tak tahu, tak tahu, tak tahu, tak tahu. Oke teman-teman, karena hujannya belum menunjukkan akan reda, jadi sampai di sini dulu ya videonya teman-teman. Terima kasih yang udah nonton video saya sampai akhir. Di pasti kalau teman-teman menonton video saya sampai akhir, saya akan doakan semoga teman-teman sehat selalu, banyak rezekinya, dan serta dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Yang belum dapat pasangan segera mendapatkan pasangan, yang belum mendapatkan jodoh segera mendapatkan jodoh, amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time.